Andy Mumford ar ei drod fe, tuag at y postyn pella. Wyn Thomas yn codi o oedi, ond mae'n cael ei chlirio. Mor bell a Craig Jones, cyffyrddiad da gan y chwaraewr ifanc. Holloway, ond mae Jones wedi parhau a'i redio, dim Andy leg yn gosod y bil at Craig Jones, cyfle fan hyn, a draws gol, Wyn Thomas! Mor wastraffus. Sydlow ymlaen at James McIntosh. Sydlow mewn yn gadarn, bel yn cael ei chwarae lawr o'r asgell chwith adrediad James McIntosh. McIntosh nawr yn erbyn Stewart Jones. Mae'n edrych am gynorthwy, mae'n dod o ddiwrth Gareth Owen ar y foli! O, yn erbyn y bar, oedd hwnna wedi croesi'r llinell, nagodd yn ôl cynorthwydd y dyfarnwr. Ergyd wych, 20 llath gan y chwaraewr a olwr Gareth Owen, ond mor anlwcus i daro'r bar. Dyma Craig Jones, tuag at y postyn pella, Wyn Thomas sydd yn orbeniad ac arbediad campus gan Chris Doran. Croesiad Jones, peniad Wyn Thomas, ond arbediad da gan Chris Doran. Adeiladu o'r cefn at Wyn Thomas, yna'r bel hir lawr y maes yn chwilio am gyflymdra. Craig Jones, Jones mewn tu ôl i'r amddiffyn, yn curo i ddyn, yn cadw'r meddiant. Nôl mae'n mynd at Mark Jones, ond edrysydd oedd! Trosedd gan James McIntosh, cic o'r smotyn i Llanelli. Andy Mumford yn erbyn Doran, ac mae Mumford yn sgorio i'r cochion. Chwarae da gan Gareth Cowter. Dyma'r Gareth arall, Gareth Owen, ymlaen at yr eilydd Hallows. Hallows yn curo i ddyn, cyfle fan hyn i Hallows, mewn i'r blwch. Mae'n curo pawb ar ergyd o neibio'r postyn. Oedd y gêm yn rwystredig i ni. Oedd Airbus roi 10 dyn tu ôl y bel, gelon o cwpl o chances ar y brec, ond gelon i'r gol wydd yn bwysig a gelon i'r 3 pwynt.